Fuori i secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori i secondi. Inizio terza ripresa. Si preparano all'angolo rosso Brascia Luca, all'angolo blu Sanchez Gerico. Cosa sta facendo qui? Vai contro, insomma. Fine terza ripresa. Ha vinto, ha vinto. Vince ai punti all'angolo rosso Birardi Samuele. Vedi?